mesin Honda BRV. Mari kita lihat sama-sama untuk nomor rangka Honda BRV. Posisi di sini ya teman-teman, di bawah panggangan sate. Di sini nih, tunjukkan pakai pensil ya. Ini mesin, terus posisi di sini nih di tengah. Itu bagi teman yang mau nyari nomor rangka. Itu ada jelas di situ ada nomor rangkanya. Silakan dicocokin dengan nomor STNK. Itu teman-teman di sini nih. Posisi